Beliau sudah rawuh di tengah-tengah kita sekalian, Al-Habib Ahmad Zaki Al-Hamid dari Pondok Pesantren Darut Tauhid Sumenep. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد، صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ustad, wa nakhussu bidzikir salèrana sè molja Kiyaè Yahya Aminuddin, salèrana sè molja Kiyaè Haji Imam Samhudi, bân sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ustad sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para ustad sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinan. Amin. Èpalanjhâng omor dalam keadaan ta'at dâ' Allah. Amin. Èpajhâu dâri sadhâjâ panyakè' sareng Allah. Amin. Èjâgâ dâri sadhâjâ fitnah. Amin. Bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah sareng Allah, saèngghâna bisa terros abimbing abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Amin, ya Rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ panitia sè alhamdulillah ampon masiyap acara è malem mangkèn. Moghâ-moghâ sadhâjâ paya lessona panitia èghântè'è sareng Allah ghânjhârân sè rajâ, èsapora dhusana sareng Allah, bân ngaollè syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya Rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' ajunan sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusa èsapora sareng Allah. Amin. Sè andi' hajhât èpaghâmpang hajhâddhâ sareng Allah. Amin. Sè andi' panyakè' èpabârâs sareng Allah. Amin. Sè andi' èpaèlang sareng Allah. Amin. Sè andi' otang èpaghâmpang majâr otangnga sareng Allah. Amin. Èpaghâmpang rajhekkèna sareng Allah. Amin. Lanjhâng omor dalam keadaan ta'at dâ' Allah. Amin. Amin, ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sèttong nè'mat abdhina sareng ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat, kalabân nè'mat sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lain dan tidak bukan nè'mat sehat, sahèngghâna abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa alèngghi è ka'dinto tempat kalabân nè'mat sehat sè èparèngè Allah. Kaulâ atanya'a, Pa', Bu', kèra-kèra èparèngè nè'mat sehat sareng Allah senneng napa ta' senneng? Korang kompak jawabanna, senneng napa ta' senneng? Èparèngè nè'mat sareng Allah senneng napa ta' senneng? Anapa sabâb, Pa', Bu'? Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, bâdâ duwâ' nè'mat sè ka'emma manossa nèka serrèng loppa ka duwâ' nè'mat nèka, Pa', Bu'. Napa sè partama? Dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka mon èsebbhut asmana Rasulullah, sè ajâwâb sakonè' nèka. Pa', Pa', jâwâb paranyèng, Pa'. Pa', mon bâdâ asmana Rasulullah èsebbhut, jâwâb paranyèng, Pa'. Siap napa bhunten? Mon bâdâ asmana Rasulullah èsebbhut, siap asholawat napa bhunten? Siap asholawat napa bhunten? Insya Allah. Anapa sabâb, Pa', Bu', mon bâdâ asmana Rasulullah wajib èjâwâb dengan shalawat? Anapa sabâb? Karna dhimèn ècarèta'aghi sèttong sa'at, di sa'at Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pernah sèttong sa'at, Pa', Bu', Sayyidatuna Aisyah nèka ajhâi' rasoghânna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di sa'at ajhâi' ghellâ' rasoghân ghellâ' jhârum maghâgghâr, Pa'. Karna dhimèn bhidhâ sareng samangkèn, Pa', Bu'. Samangkèn bânnya' lampu tèra', dhimèn petteng, Pa', Bu'. Saèngghâna napa Sayyidatuna Aisyah nèka ta' bisa ngolatè ghellâ' jhârum sè ghâgghâr. Saèngghâna ta' abit maso' ghellâ' Rasulullah. Maso' ghellâ' Rasulullah ka kamar ghellâ' langsung tèra', Pa', Bu'. Jhârum sè kènè' ghellâ' ètangalè'è sareng Sayyidatuna Aisyah. Saèngghâna Sayyidatuna Aisyah ghellâ' adhâbu, "Ya Rasulullah, ma' cè' tèra'na salèrana ajunan, ya Rasulullah." Napa ca'èpon ghellâ' Rasulullah? "Iyâ, lakar lebur, lakar tèra' tang roba, ya Aisyah. Wa wailun liman lam yarani yaumal qiyamah." Bân calaka' orèng sè ta' nangalè sèngko' pagghi' è yaumil qiyamah. Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka napa? Maka Sayyidatuna Aisyah atanya ghellâ', Pa', Bu', "Ya Rasulullah, bâ' bâdâ'â orèng sè pagghi' ta' apangghi sareng ajunan, ya Rasulullah? Bâ' bâdâ'â, ya Rasulullah, orèng sè bhâkal calaka' pagghi' è akhèrat ta' bisa ngolatè ajunan, ya Rasulullah?" Maka napa ca'èpon Rasulullah? "Bâdâ, ya Aisyah. Bâdâ orèng sè pagghi' è akhèrat calaka', dhiyâ ta' bisa nangalè sèngko', ya Aisyah, ta' bisa ngabâs sèngko', ya Aisyah." Maka napa ca'èpon Rasulullah, ca'èpon Sayyidatuna Aisyah, "Pasèra, ya Rasulullah?" Èjâwâb sareng Rasulullah, "Orèng sè èsebbhut tang nyama, tapè ta' asholawat ka sèngko'." Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana mon bâdâ sholawat, jâwâb. Mon bâdâ asmana Rasulullah, jâwâb ngangghuy sholah. Kèra-kèra orèng ka'dinto terro ngabâsa Rasulullah napa bhunten? Dhâddhiyâ orèng ontong napa rugi? Terro dhâddhiyâ orèng ontong napa rugi? Mon bâdâ asmana Rasulullah, jâwâb kalabân sholah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nga' nèka, Pa', Bu', masa' ta' semangat? Kèra-kèra terros napa ambu? Yakin? Sabâgiyân bapa'-bapa' ta' ajâwâb nèka. Mon bapa'-bapa' ta' ajâwâb, abdhina palèmana nèka. Pa', jâwâb paranyèng, Pa'. Pa'. Padahal bâgiyân lalakè' nèka dalilla palèng kowat, Pa', Bu'. Napa dalilla lalakè'? "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Èngghi ta' èngghi? Orèng lalakè' lebbi kowat daripada bâbinè', tapè soro ajâwâb ta' kowat, berarti leca', lecek, èngghi ta' èngghi? Bânnè kowat, Pa', Bu', buktèyaghi, Pa', mon lakar lalakè' kowat, mon èsoro ajâwâb, jâwâb para, jâwâb para. Maranyèng. Pa'. Korang kompak, korang ranyèng. Pa'. Mon ajunan sadhâjâ semangat, abdhina noro' semangat, Pa', Bu'. Anapa sebab? Abdhina bhâdhân bâk ano, bâk demam sakonè', Pa', Bu'. Abdhina buru malemma kol 2, buru rabu dâri Jember, Pa', Bu'. Akhèrra ghellâ' kol 7 mangkat acara è To Bintang, istirahat ghellâ' lastarè acara è Bertelor, terros ka ka'anto samangkèn. Mangkana mon ajunan sadhâjâ semangat, abdhina dhâddhi, kèra-kèra terros napa ambu? Terros napa ambu? Terros napa ambu? Kèra-kèra mon asmana Rasulullah èsebbhut siap asholawat napa bhunten? Siap asholawat napa bhunten? Insyaallah. Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam ghellâ' ajhellasaghi, manossa nèka andi' sifat ampo loppa, Pa', Bu'. Loppa napa? Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, di saat ghellâ' èparèngè nè'mat sehat, manossa nèka loppa untuk asokkor ka Allah Subhanahu. Mangkana nè'mat sehat nèka rajâ, Pa', Bu'. Nè'mat sehat nèka ontong, Pa', Bu'. Mangkana abdhina sareng ajunan sadhâjâ ghellâ' èdhâbuwâghi duwâ' nè'mat nèka serrèng manossa loppa. Coba èberri'i sakè', Pa', Bu'. Ghi' buru sakè' mata, ghi' buru kè' kopèng. Langsung sè èsebbhut Allah. Ghi' buru kè' ghighi, ghi' buru ghellâ' pettengngan saparo. Oh, pon ngadudu, Pa', Bu', Allah sè èsebbhut. Èngghi ta' èngghi? Tapè di saat èparèngè sehat sareng Allah, loppa untuk asokkor ka Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana anapa setiap bâdâ muballigh, setiap bâdâ ulama, setiap bâdâ kiyaè acerama, pasti sè partama ghellâ' èpaènga' ommat untuk asokkor ka Allah Subhanahu. Anapa sebab? Karna sifaddhâ manossa ampo lop. Mangkana kaulâ atanya ajâwâb paranyèng, èparèngè nè'mat sehat sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Korang kompak, senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, senneng napa ta' senneng? Alhamdulillah. Nè'mat sè nomer duwâ' napa, Pa', Bu'? Nè'mat sè nomer duwâ', ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni'ma waqtal faragh. Nè'mat èparèngè bâkto kosong. Saèngghâna bâkto kosong ghellâ' èangghuy untuk ngajhi, Pa', Bu'. Coba seandainya abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' ghâdhuwân bâkto kosong, Pa', Bu', sibuk malolo, maka adâ' bâkto ghellâ' untuk ngajhi. Berarti nèka bânnè nè'mat dâri Allah Subhanahu. Mangkana nè'mat èparèngè bâkto kosong, saèngghâna bâkto kosong ghellâ' bisa hadir è pangajiyân. Nèka jhughân adalah nè'mat sè èparèngè Allah Subhanahu. Anapa sebab, Pa', Bu'? Orèng hadir è pangajiyân ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu. Ta' cokop ollè ghânjhârân, dhusana èsapora sareng Allah. Ta' cokop ghellâ' èsapora dhusana, bahkan rajhekkèna èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu. Kaulâ tanya, kèra-kèra mon rajhekkèna èpaghâmpang sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Dhusana èsapora sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Ngaollè ghânjhârân dâri Allah, senneng napa ta' senneng? Alhamdulillah. È ka'emma bisa ollè ghellâ', Pa', Bu'? Dhusa abdhina sareng ajunan sadhâjâ èsapora sareng Allah, ollè ghânjhârân dâri Allah, pas ghellâ' èpalancar, èpaghâmpang rajhekkèna è ka'emma tempaddhâ, mon bukan ghellâ' kalabân bâdâna atau hadirra abdhina sareng ajunan sadhâjâ è pangajhi. Mangkana kaulâ tanya ajâwâb paranyèng, berarti hadir pangajiyân penting napa ta' penting? Korang kompak, korang ranyèng, hadir pangajiyân penting napa ta' penting? Orèng hadir pangajiyân ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Alhamdulillah. Mangkana setiap bâdâ pangajiyân hadir, Pa', Bu'. Bâdâ pangajiyân è ka'emma bhâi hadir, meskipun ghellâ' pèra' sakejjhâ' ta' ponapa, sè penting niat hadir. Dâteng ghellâ', oh, lakar ta' bisa abit, Bib. Abdhina bisana sakejjhâ', ta' pa-napa. Sè penting hadir ghellâ'. Maka kalabân hadir ghellâ', rajhekkèna èpaghâmpang sareng Allah, dusana èsapora sareng Allah, bân èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Amin, ya Rabbal. Kaulâ tanya, kira-kira jelas napa jelas? Faham napa faham? Faham napa faham? Karna pon faham ollè palèman sadhâjâ. Kan pon faham, Pak, Bu. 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 Faham napa faham? Faham. Faham. Ta' faham. Ta' faham. Masya Allah, dâri ghellâ' abdhina ceramah bâk abit ta' faham, Pak, Bu. Pak, Pak. Pak. Faham napa ta' faham? Nèka sabâgiyân bâdâ sè ta' faham, bâdâ sabâgiyân sè faham nèka. Sè faham ngajhâri sè ta' faham. Kira-kira jelas napa jelas? Berarti nyokkorè nè'mat nèka penting napa ta' penting? Hadirin hadirat rahimakumullah. Nèka kol sanapa nèka? Kol 9, Pak. Bu, kol 9, Bu. Kira-kira terros napa ambu? Yakin? Serius? Ongghuwân? Sampè' kol sanapa, Pak, Bu? Kol 2? Kol 12? Dâri kol 2 ka kol 12, marèna nèka sampè'. Terros napa ambu? Yakin? Ongghuwân? Insya Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ è malem mangkèn alèngghi è ka'dinto tempat. Apolong è ka'dinto tempat dâlem tujuan sè sanget bhâghus, dâlem niyat sè sangat bhâi'. Tujuanna ghellâ' karna nyokkorè, karna ghellâ' nyokkorè nè'mat sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat napa, Pak, Bu? Nè'mat abdhina sareng ajunan sadhâjâ aghâdhuwân pottra sè èparèngè èlmo sareng Allah Subhanahu. Karna nè'mat jhughân, Pak, Bu, èparèngè èlmo nèka jhughân nè'mat. Anapa sabâb? Dhâbuna Imam Ghazali, "La yaslama," ta' salamet, "hina idzin minal fitan." Ca'èpon Imam Ghazali, paghi' è akhir zaman, ommat nèka ta' kèra salamet, Pak, Bu, ta' kèra salamet dâri fitnah, "illa man ahya qalbahu minal ilm," kecuali orèng-orèng, kecuali manossa-manossa sè atèna èpaodi' sareng Allah èlmo-èlmona Allah. Mangkana, Pak, Bu, penting abdhina sareng ajunan sadhâjâ untuk ngajhi. Penting abdhina sareng ajunan sadhâjâ ngajhâri pottra-pottra ghellâ' untuk andi' èlmo. Anapa sabâb? Karna è jhâman samangkèn penno dengan fitnah-fitnah. Na'udzubillahi min Dhâbuna Imam Ghazali, ta' kèra salamet orèng paghi' è akhir zaman dâri fitnah-fitnah, kecuali sè atèna bâdâ èlmo-èlmona. Mangkana sala sèttong ghellâ' abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyokkorè nè'mat sè èparèngè Allah, sè Allah aparèng ghellâ' ka pottra-pottrè abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè aropa èlmo. Nèka malem samangkèn adalah tandhâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyokkorè nè'mat sè èparèngè Karna nè'mat nèka, Pak, Bu, mon èsokkorè bhâkal ètamba sareng Allah. Tapè sabhâligghâ, mon abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' nyokkorè nè'mat, maka nè'mat ghellâ' bhâkal ècabut sareng Allah. Na'udzubillahi min Mangkana malem mangkèn nèka, abdhina sareng ajunan sadhâjâ mabâdâ imtihan karna ghellâ' nyokkorè nè'mat, yaitu nè'mat èparèngè èlmo sareng Allah Subhanahu. La ma' bisa nè'mat, Bib, èlmo. Ma' bisa, Bib, èlmo nèka nè'mat, èngghi. Anapa sabâb? È dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ca'èpon Allah, Allah afirman è dâlem Al-Qur'an, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum." walladzina utul ilma darajat." Allah nèka ngangka', Pa', Bu'. Allah nèka ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè iman ka Allah, bân Allah jhughân ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè andi' èlmo. Saèngghâna napa? Sèttong nè'mat sè Allah aparèng ka pottra abdhina sareng ajunan sadhâjâ, yaitu pottra ghellâ' èpamolja sareng Allah Subhanahu. Kalabân napa ghellâ' èpamolja? Kalabân ghellâ' èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu. Kaulâ atanya, Pa', Bu', pottra ghellâ' èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Korang kompak. Senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Pottra ghellâ' èangka' sareng Allah, Pa', Bu'. Pottra ghellâ' èpamolja sareng Allah. Pottra ghellâ' èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Berarti pottra ghellâ' èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti tandhâ mon la èkasokanè sareng Allah pottra ghellâ', maka berarti nèka sèttong nè'mat sè èparèngè Allah Subhanahu. Kira-kira jelas napa jelas? Paham napa paham? Kaulâ atanya sakalèyan ghi', berarti èlmo nèka nè'mat napa ta' nè'mat? Èlmo nèka nè'mat napa ta' nè'mat? Èlmo nèka nè'mat napa ta' nè'mat? Mangkana sampè'-sampè' Allah ngangka', Pa', Bu', dârâjhâddhâ na'-kana' ghellâ' sè ngajhi èlmo. Semakin atamba èlmona, semakin orèng ghellâ' atamba èlmona, maka bhâkal atamba ghellâ' dârâjhâddhâ è ajunanna Allah. Bhâkal atamba ghellâ' dârâjhât, berarti atamba kamoljâ'ân è ajunanna Allah Subhanahu. Kaulâ atanya'a, kira-kira mon dhâddhi orèng molja, senneng napa ta' senneng? Korang kompak, senneng napa ta' senneng? Dhâddhi orèng molja, senneng napa ta' senneng? Ontong napa rugi? Dhâddhi orèng molja, ontong napa rugi? Mangkana para ulama nèka ghellâ' menjelaskan tentang ayat nèka, bânnya' para ulama yang menjelaskan, Pa', Bu'. Sala sèttongnga ulama adhâbu, Allah nèka makon, "È, manossa sè terro moljâ'â, è, mon terro bâ'na kabbhi molja," ca'èpon para ulama, "maka dhâddhi bâ'na orèng sè andi' èlmo." "Lho, Bib, abdhina pon seppo, Bib. Kadhi ponapa sè nyarèya èlmo, Bib? Pon seppo, Bib, sibuk, Bib." Orèng nyarè èlmo nèka ta' harus mondhuk, Pa', Bu'. Orèng nyarè èlmo nèka ta' harus mondhuk, bân bâktona orèng nyarè èlmo nèka bânnè pèra' bâkto ngodâ, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Karna bâktona nyarè èlmo minal mahdi ilal lahad, dâri partama kali èlahèrraghi ka dhunnya sampè' paghi' maso' ka liang lahat, artèna sampè' matè, nèka bâkto onto' nyarè. Malem mangkèn nèka, Pa', Bu', abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyarè èlmo. Meskipun seppo, hadir ka pangajiân, nèka sala sèttong tandhâ bahwa abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyarè èlmo, èlmona Allah. Saèngghâna napa setiap atamba èlmo abdhina sareng ajunan sadhâjâ, bhâkal atamba dârâjhâddhâ è ajunanna Allah. Atamba dârâjhât è ajunanna Allah, maka bhâkal atamba molja è ajunanna Allah. Maka orèng mon pon molja, maka bhâkal dhâddhi orèng sè. Kaulâ tanya sakalèyan ghi', jawab parang nyèmpa kompak, dhâddhi orèng ontong senneng napa ta' senneng? Jawabanna korang ranyèng, korang kompak, senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Dhâddhi orèng ontong senneng napa ta' senneng? Mangkana dhâbuna ulama ghellâ' è dhâlem ayat nèka, Pa', Bu', sè partama ghellâ' Allah ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè andi' èlmo. Èangka' sareng Allah, èpatèngghi sareng Allah. Bân para ulama jhughân adhâbu, saakan-akan ghellâ' ca'èpon para ulama, Allah adhâbu, "È orèng mon terro moljâ'â, maka nyarè èlmona, nyarè arè, Pa', Bu', ngajhi. Setiap bâdâ pangajiân hadir, atamba ghellâ' èlmo, bhâkal atamba dârâjhât è ajunanna Allah. Jân atamba dârâjhât è ajunanna Allah, bhâkal jân molja orèng ghellâ' è ajunanna Allah. Kaulâ tanya, berarti èlmo penting napa ta' penting? Jawab para nyèng pakompak, èlmo penting napa ta' penting? Èlmo penting napa ta' penting? Alhamdulillah. Mangkana sèttong nè'mat, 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 Pa', Bu'. Potra-potrè abdhina sareng ajunan sadhâjâ èparèngè èlmo, èlmona Allah. Nèka nè'mat sè luar biasa, Pa', Bu'. Nè'mat mangkana wajib èsokkorè, mangkana anapa setiap pondhuk, setiap madrasah, setiap ghellâ' mosolla selalu mabâdâ imtihan. Tujuanna ghellâ' tidak lain dan tidak bukan, yaitu nyokkorè nè'mat sè èparèngè Allah, yaitu nè'mat sè aropa. Kira-kira jelas napa ta' jelas? Paham napa ta' paham? Alhamdulillah. Tapè sènga', Pa', Bu', jhâ' loppa. Èlmo lakar penting. Betul, èlmo lakar penting. Tapè sènga' ca'èpon ulama, anapa è dâlem ayat sè ghi' bhuru Allah nyebbhut pertama kali iman bânnè èlmo kaadâ'. Napa ca'èpon ulama? Seakan-akan Allah aberri' onèng, "Eh, orèng sè andi' èlmo, eh, para santrè, eh, para orèng alèm, eh, para ulama, eh, para kiyaè, eh, para ustad, eh, para habib sè andi' èlmo." Allah aberri' onèng, mon èlmona sè èpangadâ' dâri iman ka Allah, maka èlmo ghellâ' bhâkal rosak. Na'udzubillahi min. Mangkana è dâlem ayat ghellâ' Allah nyebbhut iman kaadâ', bânnè èlmo kaadâ'. Artèna napa? Pangadâ' iman ka Allah, pangadâ' takwa ka Allah, bhuru ghellâ' èlmo. Jhâ' sampè' èlmo ghellâ' èpabânnya', tapè loppa iman ka Allah. Maka na'udzubillahi min dzalik, èlmo ghellâ' ta' kèra manfaat, justru èlmo ghellâ' bisa ngibâ ka naraka. Na'udzubillahi min. Mangkana èlmo penting, lerres. Orèng sè atamba èlmona bhâkal atamba ghellâ' dârâjhâddhâ è ajunanna Allah, lerres. Tapè bilâ, Pa', Bu', èlmo ghellâ' bisa ngaollè dârâjhât dâri Allah? Salama èlmo ghellâ' èngadâ'i sareng iman ka Allah. Tapè mon èlmona ghellâ' lebbi ngadâ', lebbi rajâ dâri iman ka Allah, artèna iman ka Allah sakonè', èlmona bânnya', maka na'udzubillahi min dzalik, èlmo ghellâ' ta' bisa manfaat, justru na'udzubillahi min dzalik, bisa membahayakan ka abâ' dhibi'na, na'udzubillahi min. Mangkana anapa samangkèn bânnya' padahal orèng alèm, bânnya' rèng pènter, Pa', Bu', bânnya' orèng nèka sè cerdas-cerdas, tapè anapa justru ma' bânnya' yang menyesatkan? Padahal bânnya' rèng alèm, padahal bânnya' èlmona, Pa', Bu', nyaropo', hebat èlmona, tapè anapa ghellâ' ma' justru menyesatkan ommat? Karna ghellâ' sè èpangadâ' èlmo kaadâ' dâri iman ka Allah. Na'udzubillahi min. Mangkana napa dhâbuna Imam Hasan Al-Basri? Imam Hasan Al-Basri adhâbu, Pa', Bu', "Wa la taghrur bi kasratil ilm." Ca'èpon Imam Hasan Al-Basri, jhâ' sampè' tertipu dengan bânnya'na èlmo. Ampon bâdâ contona ca'èpon beliau, pasèra Bal'am bin Ba'urah. È jhâmanna Nabi Allah Musa nèka Bal'am bin Ba'urah alèm, Pa', Bu'. Alèm, pènter, bahkan èsebbhut è dâlem Al-Qur'an, è dâlem surat Al-A'raf. Allah menceritakan tentang Bal'am bin Ba'ura, alèm, bahkan èangka'a sareng Allah dhâddhi nabbhi, Pa', Bu'. Dhâri alèmma. Tapè napa yang terjadi? Justru matè dâlem keadaan su'ul khotimah. Anapa sebab? Padahal alèm, pènter, bahkan ècarèta'aghi, Pa', Bu', Bal'am bin Ba'ura nèka di saat nerrangngaghi sèttong èlmo, nèka èbuwân ulama nèka nyathet èlmona, Pa', Bu'. Ulama sè ngajhi, Pa', Bu'. Dhâri alèmma Bal'am bin Ba'ura. Tapè napa yang terjadi? Karna ghellâ' sè pangadâ' èlmona daripada takwa ka Allah. Akhirna, na'udzubillahi min dzalik, Bal'am bin Ba'ura matè dâlem keadaan su'ul khotimah. Na'udzubillahi min. Ca'èpon Imam Hasan Basri, jhâ' tertipu dengan bânnya'na èlmo. Oh, nèka alèm, Bib. Oh, nèka bânnya' santrèna, Bib. Oh, nèka bânnya' karanganna, Bib. Oh, èlmona pon luar biasa, Bib. Tapè sènga' tè-ngatè, Pa', Bu'. Èlmo tidak ada jaminan. Èlmo tidak bisa menjamin. Sè bisa menjamin adalah iman ka Allah Subhanahu. Mangkana tè-ngatè, mangkana tè-ngatè, Pa', Bu'. Nèka pessen, nèka penting, terutama dâ' para ulama, dâ' para kiyaè. Mangkana santrè jhâ' pèra' ajhâri èlmo, tapè pakowat dâri kènè' iman ka Allah. Anapa sabâb? Mon la na'-kana' ghellâ' kowat imanna ka Allah, maka èlmo sè èkaollè bhâkal dhâddhi èlmo sè salamet dhunnya. Tapè mon ghellâ' na'-kana' ta' èajhâri iman ka Allah, èpapènter na'-kana' ghellâ', hebat nèkana, hafal nèkana, tapè imanna ta' èpakowat dâri kènè' ka Allah, maka na'udzubillah min dzalik, tako'-tako' èlmo ghellâ' lebbi bânnya' dâri imanna ka Allah. Saèngghâna napa? Èlmo ghellâ' dhâddhi èlmo sè sessat, na'udzubillah min. Mangkana ampon cokop Allah acarèta Bal'am bin Ba'urah è dâlem Al-Qur'an. Napa tojjhuwânna Allah acarèta ghellâ'? Sopajâ dhâddhi conto, orèng sè alèm, salama alèmma ghellâ' èpangadâ' sareng iman ka Allah, maka èlmona ghellâ' dhâddhi èlmo sè manfaat. Tapè tè-ngatè, tè-ngatè, Pa', Bu', tè-ngatè. Napa polè samangkèn sènga' tè-ngatè? Nèka para' pilpres pon, Pa', Bu'. Nèka tojjhuwân para ulama nèka sè bhâkal èrosaghâ, para kiyaè, para habaib nèka sè bhâkal èrosaghâ, Pa', Bu'. Sènga' tè-ngatè, jâgâ, sè ajunan sadhâjâ andi' santrè-santrè jâgâ. Anapa sabâb? Karna ghellâ' lakar sè èrosaghâ ghellâ'. Mon la ulama'na rosak, mon la ghellâ' kiyaèna rosak, mon la ghellâ' ustadda rosak, mon la ghellâ' habibba rosak, maka ommaddhâ bhâkal rosak. Na'udzubillah min. Tapè salama ghellâ' kiyaèna bhâghus, salama ustadda bhâghus, salama habibba bhâghus, maka ommat jhughân bhâkal bhâghus, Pa', Bu', mangkana nèka. Mangkana abâs, nyarè ghellâ' abâs ulama, nyarè ghellâ' habib, nyarè ghellâ' ustad sè abâs, abâs imanna, bânnè abâs èlmona, Pa', Bu'. Kadhi ponapa takwana ka Allah, meskipun èlmona sakonè' ta' ponapa, sè penting bagaimana ghellâ' tako'na ka Allah. Kadhi ponapa imanna ka Allah, jhâ' sampè' ngabâs ghellâ', oh, bânnya' sè pangèkoddhâ, oh, bânnya' santrèna, oh, alèm. Tapè sènga', Pa', Bu', imanna ta' kowat ka Allah, maka na'udzubillah min dzalik, orèng ghellâ' bhâkal ngèbâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ jhâu dâri Allah Subhanahu. Mangkana ca'èpon syair, "Lau kana lil ilmi min dunit tuqa syarafun, lakana khairu khalqillahi iblis." Seandainya èlmo dengan tanpa bâdâna takwa bhâkal molja, maka niscaya palèng moljana makhluk ka Allah adalah iblis, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Iblis nèka alèm. Iblis nèka makhluk sè palèng alèm, Pa', Bu'. Tapè anapa ma' èusir sareng Allah dâri sowarghâ? Karna ghellâ' ta' tako' ka Allah, bângal ka Allah, èlang takwana ka Allah, saèngghâna iblis èusir sareng Allah Subhanahu. Mangkana kaulâ atanya, berarti iman ka Allah penting napa ta' penting? Iman ka Allah penting napa ta' penting? Jawab para nyèng pakompak, iman ka Allah penting napa ta' penting? Mangkana tè-ngatè, Pa', Bu', pakowat iman ka Allah. Pakowat potra-potrè abdhina sareng ajunan sè takwa ka Allah, maka dengan takwa bân iman ka Allah, na'-kana' ghellâ' bhâkal salamet dhunnya. Kira-kira jelas napa jelas? Faham napa faham? Alhamdulillah. Mangkana penting, jhâman samangkèn nèka penting, Pa', Bu'. Penting jhâman samangkèn, penting. Orèng samangkèn loppa untuk memperdalami iman ka Allah. Bânnya' orèng loppa untuk ghellâ' nambâ takwa ka Allah. Mangkana èdhâbuwâghi, "Manizdada ilman wa lam yazdad tuqan, lam yazdad minallahi illa bu'dan." Sapa orèng sè atambâ èlmona, èlmona jân atambâ, èlmona jân bânnya', jân alèm, tapè takwana ka Allah ta' atambâ, maka ghellâ' sè atambâ dâri Allah bânnè atambâ semma', justru atambâ jhâu dâri Allah Subhanahu. Mangkana ghellâ' ngèrèng pabânnya', ngèrèng paalèm, ngèrèng ta' ponapa. Ajhâri sadhâjâ èlmo paalèm. Sè pentèng ghellâ' takwana jhughân tamba. Jhâ' sampè' fokus ka èlmo malolo, jhâ' sampè' pèra' èlmo, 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 tapè loppa untuk nambâ takwa ka Allah, tapè loppa untuk nambâ iman ka Allah. Maka na'udzubillahi min dzalik, sè bhâkal atamba justru jhâu dâri Allah Subhanahu. Kaulâ tanya, kèra-kèra jâwâb para nyèng, mon orèng jhâu dâri Allah, kèra-kèra salamet napa ta' salamet? Mon orèng jhâu dâri Allah, salamet napa ta' salamet? Salamet napa calaka'? Orèng sè jhâu dâri Allah, salamet napa calaka'? Rosak napa ta' rosak? Rosak napa ta' rosak? Mangkana tè-ngatè, Pak, Bu, tè-ngatè. Mangkana ghellâ', mon terro ngabâsa ulama, mon terro nèrowa kiyaè, mon terro ngabâsa habib, abâs ghellâ', jhâ' ngabâs èlmona, tapè ngabâs kadhi ponapa takwana ka Allah. Kadhi ponapa ghellâ' imanna ka Allah. Dhigghâl meskipun ta' alèm, dhigghâl meskipun santrèna sakonè', tapè takwana ka Allah, betul-betul takwa ka Allah, imanna betul-betul iman ka Allah, maka ghellâ', maka pajhekjhek ka orèng ghellâ', Pak, Bu. Insyaallah, abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhâkal salamet dhunnya. Amin, ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ ngaollèya terros hidayah dâri Allah, ngaollèya terros taufik dâri Allah, èpasalamet dhunnya akhèrat, ètamba terros dârâjhâddhâ sareng Allah, aghâdhuwân potra-potrè sè alèm, sè manfaat, ngaollè ghellâ' èlmo manfaat, salamet dhunnya akhèrat, bân paghi' ngaollè syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apolong paghi' è sowarghâ sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sè dhâddhi ommat sè èridhoi sareng Allah. Dhâddhi ommat sè èridhoi sareng Rasulullah. Dhâddhi ommat sè èkaleburi sareng Rasulullah. Dhâddhi ommat sè èkasokanè sareng Allah. Maso' sowarghâ abhâreng sareng Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi sirril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan, moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, khususnya untuk abdhina bân dâ' ajunan sadhâjâ. Wa akhiran wal afu minkum, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا جاهلا إلا هديته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا هما إلا كشفته، ولا حاجة من حوائج الدنيا ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك. يا الله، يا رحمن، يا رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آتنا علما نافعا، بركة في العمر، وصحة في الجسد، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.